Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom mloog tsoom saib cov ua hmo thiab tshua. Zoo siab hnub no nej sawv daws tseem tig rov qab los koom nrog rau kuv thiab. Hnub no kuv kuj ho yog npaj tau zaj no muab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem ua ke nyob rau saum huab cua no. Kuv vam thiab cia siab hais tias tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom mloog tsoom saib cov ua hmo thiab tshua nej sawv daws yuav muab nej lub sij hawm los koom nrog rau kuv thiab zaj no thaum pib kom txog rau thaum xaus. Nyob rau yav ntuj puag thaum ub ces txawm muaj ib tug tub hluas Hmoob, lub npe hu ua Hawj. Lub sij hawm thaum Hawj tseem yau, Hawj muaj li ntawm 3 xyoos 4 xyoos mus rau 5 lub xyoos. Hawj nws yog ib tug neeg hais lus qeeb qeeb, hais lus lo tom ntej lo tom qab. Lawv kuj xav hais tias tej zaum Hawj loj tuaj, Hawj yuav yog ib tug neeg uas tsis txwm puas tsis txwm choj. Tab sis qhov no yog ib txoj kev xav ntawm cov kwv tij sawv daws xwb. Tom qab uas Hawj loj hlob tuaj, Hawj muaj li ntawm 12 13 mus rau 14 lub xyoos, Hawj kuj yog ib tug neeg hais lus ncauj ntse ntsuav. Tiam sis mas ntawm Hawj tus kheej ces Hawj yog ib tug neeg hais lus tsawg tsawg, thiab Hawj yog hom neeg txaj txaj muag. Hawj ces nyob twj ywm nrog niam nrog txiv ua qoob ua loo tu tsiaj tau txhuv xwb. Yeej tsis muaj ib zaug uas Hawj yuav mus nrog tej me kwv me tij tej phooj ywg lawv sib tham, yog hais tias lom zem xauv npo li na. Yog li no, thaum uas Hawj loj hlob tuaj mus tiav hluas nraug muaj li ntawm 16 17 mus rau 18 lub xyoos, nyob li ntawm Hawj tej kwv tej tij tej phooj tej ywg uas lawv yog ib phaum neeg loj hlob nyob koom zej koom zos, es lub sij hawm thaum uas lawv sawv daws loj hlob tuaj mus tiav hluas nraug li no lawm, luag tej lwm leej lwm tus ces lawv paub hais tias loj tuaj lawm yuav mus tham hluas nkauj yuav yuav poj niam los tsim kho lub neej. Nyob li ntawm Hawj tus kheej ces Hawj yeej tsis npaj siab hais tias yuav mus tham hluas nkauj yuav yuav poj niam li. Hawj ces yuav nyob ib leeg nrog niam nrog txiv, tsuas paub hais tias niaj hnub nrog niam nrog txiv ua qoob ua loo, ua noj ua haus tu tsiaj tau txhuv xwb. Yog li no ib xyoos dhau los mus lawm zuj zus tom qab uas Hawj twb laus, Hawj twb muaj hnub nyoog li ntawm 25 mus rau 26 lub xyoos, los mus txog rau lub yeej ceeb no Hawj tej kwv tej tij tej phooj tej ywg uas lawv yog ib phaum neeg loj hlob ua ke nyob koom zej koom zos, luag tej lwm leej lwm tus ces luag twb yuav poj niam, twb muaj neej khov kho, twb muaj me tub me nyuam puv vaj puv tsev lawm. Ho ntawm Hawj ces Hawj tseem yog ib tug niag nraug laus, niaj hnub nyob ib leeg yeej tsis paub hais tias yuav mus yos tham hluas nkauj yuav yuav poj niam li. Los mus txog rau lub sij hawm no, Hawj niam Hawj txiv thiab Hawj tej kwv tej tij, lawv kuj xav hais tias yog lawv tsis pab Hawj ces ntshe Hawj yuav tsis tau poj niam yuav li. Hawj niam Hawj txiv thiab Hawj tej kwv tej tij lawv thiaj hais rau Hawj hais tias, Hawj, koj los ua neeg nyob no koj tsis mos lawm lauj, koj hnub nyoog 25 26 lub xyoo lawm. Yog yuav muab hais ces koj yog ib tug nraug laus lawm. Koj sim ntsia koj tej kwv tej tij, koj tej phooj tej ywg uas lawv yog ib phaum neeg nrog koj seb mas, lawv twb muaj neej khov kho lawm na, es koj no koj tseem yog ib tug niag nraug laus niaj hnub nyob ib leeg li koj xwb. Kav tsij mus yos tham hluas nkauj, kav tsij yuav poj niam lauj. Yog koj tsis yuav poj niam los npaj koj lub neej, koj lub neej yuav caum tsis cuag koj tej kwv tej tij, caum tsis cuag koj tej phooj tej ywg. Ob, ces zaum no lauj, Hawj mam li nco qab rau hais tias, ua, muaj tseeb tiag sav, ua cas ntawm kuv es kuv cia li tsis nco qab hlias lawm. Es los mus txog rau lub yeej ceeb no kuv tej kwv tej tij tej phooj tej ywg ib phaum neeg nrog kuv, luag twb muaj poj niam khov kho, twb muaj kis khov kho lawm. Es ntawm kuv es kuv tseem nyob ib leeg xwb, ntshe yuav tau mus yos tham hluas nkauj, es ntshe yuav yuav poj niam thiab os. Yog tsis yuav poj niam ces ntshe yuav tsis muaj lub neej nrog luag tej ua. Ces Hawj mam li mus yos tham hluas nkauj na. Tiam sis hais txog peb Hmoob yav ntuj puag thaum ub thiab peb Hmoob tam sim no, kev ua neej ces kuj sib txawv thiab. Peb Hmoob yav ntuj qub qab uas yog txheej puag thaum ub txoj me kev ua neej, ces yog peb Hmoob ua neej nyob ua sab ua sua mus rau puag pem tej me kaum roob kaum hav, puag pem tej me ntav roob, thaj chaw twg muaj huab auv niab, muaj daum dab laug quaj zom zaws, muaj liab cuam nthe nqhij nqhoj, thaj chaw twg zoo ua yaj yeeb zoo ua tej pob kws ces peb Hmoob yog mus ua neej nyob rau qhov ntawd. Thiab peb Hmoob thaum ub muab hais tseeb tseeb hais tias peb Hmoob yeej tsawg tsawg tas zog. Es peb Hmoob ua neej ib lub zos no txawm yuav muaj txog li ntawm plaub tsib lub yim neej xwb los peb Hmoob yeej ua neej nyob mus li lawm. Yog li no tej tub tej ntxhais uas loj hlob tuaj mus tiav nkauj tiav nraug ua ntej, Lawv yuav sib nrhiav tau los ua nkauj ua nraug sib sau los ua txij ua nkawm, nws kuj yog ib qho hais tias nyuaj kawg nkaus, nws tsis yooj yim li peb Hmoob xab mais tam sim no. Yog li no hais txog li ntawm uas Hawj tus kheej, txij li lub sij hawm thaum Hawj paub hais tias yuav tham hluas nkauj yuav yuav poj niam los tsis khav lub neej, ces Hawj mam li mus yos tham hluas nkauj lauj. Hawj mus yos tham hluas nkauj ces mus ib lub zos mus rau ib lub zos. Mus txog lub zos twg los ua cas yeej tsis muaj ib tug hluas nkauj yuav kam tham Hawj li thiab. Peb Hmoob thaum ub tej me hluas nkauj hluas nraug lawv loj hlob tuaj muaj li ntawm 14 15 mus rau 16 17 lub xyoo xwb, ces lawv twb sib yuav tag lawm. Es tus hluas nkauj thiab hluas nraug twg yog hais tias muaj li ntawm 20 tawm lub xyoo tsis tau sib yuav ces lawv hais tias cov no yog nkauj laug thiab nraug laus uas yog cov neeg tsis tseem ceeb lawm xwb. Qhov no yog ib qho ua rau Hawj mus yos tham hluas nkauj mus txog lub zos twg los yeej tsis muaj ib tug hluas nkauj kam tham Hawj li. Txawm hais tias yuav tsis muaj ib tug hluas nkauj kam tham Hawj los Hawj yeej tsis muab txoj neeg kev tham hluas nkauj tso tseg thiab. Hawj kuj xav hais tias Hawj yuav nrhiav kom tau ib tug hluas nkauj xwb xwb li. Yog li no lauj, thiaj li txawm muaj ib zaug uas Hawj mus txog rau puag tom ib lub zos. Lub zos ntawd kuj yog ib lub zos uas nyob deb kawg nkaus, Hawj mus tau ob hnub ob hmos thiaj mus txog rau lub zos ntawd. Lub zos ntawd kuj yog ib lub nyuag zos uas muaj tsawg tsawg lub yim neeg nyob rau hauv, muaj li ntawm plaub tsib lub yim neeg nyob ua ke rau ntawm lub zos ntawd. Thiab lub zos ntawd yog ib lub zos uas nyob rau puag tim taw tsua na. Lub zos ntawd lawv tej vaj tej tsev ces yog tej nyuag vaj tsev me me aiv luaj nkaus li uas peb tej nyuag tsev teb xwb. Lub sij hawm thaum Hawj mus yuav txog rau ntawm lub zos ntawd Hawj ntsia lawv tej vaj tej tsev, kuj yog pom lawv rauv taws ncho paj puj pauv rau ntawm tej tsev ntawd thiab ces Hawj thiaj zoo siab hais tias, ab, cia kuv sim mus lawm ntawm lub zos ntawd seb puas muaj hluas nkauj. Ces Hawj thiaj li rau siab ntso ncaj nraim mus txog ntua rau ntawm lub zos ntawd. Nyob rau ntawm lub zos ntawd ces muaj ib lub tsev uas yog nyob ncaj ncaj rau txoj ncauj kev mus tawm plaws thiab. Lub sij hawm thaum Hawj mus tawm plaws rau ntawm lub zos ntawd es mus txog ntawm thawj thawj lub tsev ntawd, nyob rau ntawm lub tsev ntawd ces kuj yog muaj ob tug hluas nkauj uas zaum ntawm qhov rooj rau siab ntso xaws paj ntaub. Ces Hawj txawm mus hu hais tias, nyob zoo os ob tug muam, es neb puas kam tham hluas nraug na? Yog hais tias neb kam tham hluas nraug no ces kuv xav tuaj nrog neb sib tham ua si. Ob tug hluas nkauj ntawd txawm teb hais tias, o, leej nus, wb kam tham kawg los mas, koj tuaj los los tsev os. Hawj kuj tsis kam mus hauv tsev thiab, Hawj txawm mus sawv rau sab nraud ua lawv tus laj kab vij xeem. Ces Hawj txawm mus nrog ob tug hluas nkauj ntawd sib tham ob peb nyuag los. Nyob kiag ntawm lub tsev ntawd lawm nram hav zog ntug deb muaj li ntawm peb dag mus rau plaub dag ntawd, ces kuj yog muaj ib lub tsev nyob rau nrad thiab. Ob tug hluas nkauj uas Hawj xub xub mus tham ntawd mas yog cov neeg tsis loj na, yog cov neeg hom nrab xwb. Thiab ob tug hluas nkauj ntawd mas tsis tshua zoo nkauj, tsis tshua ntxim Hawj lub siab npaum li cas. Thaum Hawj mus nrog kiag ob tug hluas nkauj ntawd sib tham ob peb los es Hawj ntsia mus rau lub tsev nram hav nrad, ua cas ho muaj ib tug hluas nkauj tawm plaws hauv tsev tuaj mus sawv rau sab nraum qaum tsev thiab. Hawj ntsia tus hluas nkauj nrad ua cas yog ib tug loj siab ntshua zoo zoo nkauj luag nyav rau Hawj. Lub sij hawm thaum uas tus hluas nkauj nyob rau nram lub tsev nram hav nrad tawm plaws tuaj, ob tug hluas nkauj uas nyob rau lub tsev pem toj pem no ces cia li khiav kiag rau hauv tsev lawm. Zaum no Hawj thiaj tau txiav txim siab mus rau lub tsev nram hav mus nrog tus hluas nkauj nyob rau lub tsev nrad tham. Hawj mus txog ntua ces Hawj txawm hu kiag hais tias, leej muam, nyob zoo os, es koj yog lawv tus poj niam los koj tseem yog hluas nkauj na? Tus hluas nkauj nrad kuj tau teb rau Hawj hais tias, o, leej nus, kuv tseem yog hluas nkauj xwb, koj tuaj los? Es leej nus, koj mus dab tsi ua li cas koj ho yuav tuaj txog rau peb teb chaws rooj teb no na? Hawj kuj teb hais tias, o, leej muam, twb yog kuv txhob txwm tuaj yos tham hluas nkauj ua si xwb os. Es leej muam, yog koj tsis tau muaj hluas nraug koj puas kam tham kuv na, thiab koj puas yuav kam ua kuv tus hluas nkauj? Tus hluas nkauj nrad kuj teb luag ntxhi rau Hawj hais tias, leej nus, ntawm kuv tus kheej, kuv yeej tseem tsis tau muaj hluas nraug li os. Hais txog kev ua nkauj ua nraug xwb kuv kam kawg. Leej nus, yog koj tsis xav li cas no koj puas kam los rau hauv peb tsev os? Ces Hawj thiaj tau txiav txim siab mus rau hauv tus hluas nkauj ntawd lawv lub tsev. Lub sij hawm thaum Hawj mus txog rau hauv hluas nkauj lawv lub tsev, Hawj mus ntsia lawv tej me khoom siv nyob rau hauv vaj hauv tsev muaj tsawg tsawg xwb. Ces Hawj txawm nug tus hluas nkauj ntawd hais tias, leej muam, ua li nej lub yim neej no nej muaj tsawg leej nyob ua ke xwb na? Tus hluas nkauj ntawd thiaj tau teb rau Hawj hais tias, leej nus, peb es peb muaj plaub leeg xwb os, muaj kuv, muaj kuv niam kuv txiv thiab kuv ib tug nus xwb. Tab sis kuv niam kuv txiv thiab kuv tus nus lawv, lawv tsis nyob hauv tsev lawm, lawv mus nrhiav noj nrhiav haus twb tsis tau los. Ntshai yuav yog ob hnub peb hnub tom ntej no lawv thiaj li rov qab los rau hauv vaj hauv tsev. Es leej nus Hmoob, txawm hais tias kuv niam kuv txiv thiab kuv tus nus lawv tsis nyob lawm los koj tsis txhob xav dab tsi, kav tsij nyob ywj siab nawb. Ces Hawj thiab tus hluas nkauj nkawd ob tug nus nkawd txawm sib tham txog txoj niag kev ua nkauj ua nraug. Tus hluas nkauj ntawd nws kuj yog ib tug neeg hais lus zoo zoo, hais lus luag ntxhi rau Hawj. Ces zaum no nkawd ob tug cia li sib sib nyiam lawm lauj. Nkawd sib sib nyiam lawm ces Hawj txawm hais rau tus hluas nkauj ntawd hais tias, Leej muam, sim neej no kuv tuaj txog nej rooj teb teb chaws no kuv pom koj, ua cas koj yuav mus yog ib tug hluas nkauj uas zoo zoo nkauj ntxim ntxim kuv lub siab tas zog. Es yog hais tias kuv yuav koj ne koj ho puas yuav kam yuav kuv thiab na? Tus hluas nkauj ntawd thiaj tau teb rau Hawj hais tias, Leej nus, kuv kam kawg los mas. Seb koj puas kam yuav kuv xwb, ntawm kuv kuv qhia rau koj hais tias kuv yeej tseem tsis tau muaj ib tug hluas nraug li thiab, kuv niam thiab kuv txiv lawv, lawv coj peb los nyob deb deb rau teb chaws rooj teb no yeej tsis muaj ib tug hluas nraug yuav tuaj txog li os. Zaum no yog thawj thawj zaug uas koj tuaj txog ntawm peb vaj peb tsev, tuaj txog peb zej peb zos, thiab yog thawj thawj zaug uas kuv tau nrog koj tham xwb. Yog hais tias koj tsis dag kuv, koj yuav kuv los kuv yeej txaus siab yuav koj thiab. Ob, ces haj yam ua rau nkawd ob tug muaj siab laug nkawd sib sib tham. Nyob rau hnub ntawd tsaus ntuj ces Hawj kuj yog tsis muaj chaw pw thiab lauj. Hawj thiaj tau txiav txim siab nrog tus hluas nkauj ntawd pw ua ke. Tus hluas nkauj ntawd nws zoo zoo nkauj tab sis mas nws muaj ib tug ntxhiab uas tsw tsw nyoos tas zog. Txawm nws yuav muaj ib tug ntxhiab tsw tsw nyoos los Hawj nyiam nws lawm ces Hawj yeej tsis xav li cas, yeej tsis tib nws tus ntxhiab thiab. Hmo ntawd nkawd ob tug kev nkauj kev nraug nkawd yeej tau pw ua ke tau ua niam txiv, tus hluas nkauj ntawd nws yeej txaus siab muab nws lub cev rau Hawj nawb. Nkawd pw ib hmos kaj ntug lawm lauj ces Hawj hais rau tus hluas nkauj ntawd hais tias, Tej zaum Hawj yuav los mus tsev, yuav los mus hais niam hais txiv hais kwv hais tij, es lawv mam li tuaj mus coj tus hluas nkauj ntawd los mus ua Hawj tus poj niam. Ces zaum no tus hluas nkauj tsis kam, tus hluas nkauj txawm hais rau Hawj hais tias, Leej nus, yog koj yuav mus ces kuv yuav tsis kam nawb, yog koj mus ces kuv nrog koj mus thiab. Koj puas paub hais tias nyob rau hmo no wb pw ua ke kuv lub cev kuv twb muab rau koj tag lawm. Koj cia li coj kuv nrog koj ua ke xwb, yog koj tsis coj kuv nrog koj ua ke, koj mus txog qhov twg kuv yuav caum koj txog qhov ntawd. Ob, ces zaum no lauj, niag nruab hnub nruab nrig thiab, Hawj xav hais tias yog Hawj coj tus hluas nkauj ntawd los mus ces ntshe cov neeg nyob rau hauv zej hauv zos lawv yuav pom, yog lawv pom ces ntshe yuav yog ib qho tsis zoo. Ces Hawj txawm hais rau tus hluas nkauj no hais tias, Ab leej muam, kuv xav hais tias txoj kev yuav sib yuav ntawm koj thiab kuv wb ntshe yuav yog mus nyob rau yav tsaus ntuj es lawv thiaj tsis pom wb. Yog hais tias wb mus nyob rau yav nruab hnub no ntshe cov neeg nyob rau hauv zej hauv zos lawv yuav pom wb. Lawv pom wb ces ntshe yuav yog ib qho tsis zoo, wb yuav txaj txaj muag rau lawv thiab. Es koj kav tsij nyob, kuv mus li ntawm ob peb hnub xwb ces kuv rov qab tuaj, kuv mam li tuaj coj koj mus nrog kuv nyob. Los tus hluas nkauj tsis kam na, tus hluas nkauj hais rau Hawj hais tias, Leej nus, kev sib yuav tsis yog hais tias koj thiab kuv wb thiaj li txawj sib yuav xwb. Kev sib yuav no neeg yuav puv ntiaj teb, wb txawm sib yuav nruab hnub los yeej tsis ua li cas li, yog wb txaus siab lawm ces wb yuav wb xwb, yeej tsis muaj leej twg yuav hais tau wb. Ob, ces Hawj xav xav lauj, Hawj tsis pom qab ua cas. Qhov Hawj tsis pom qab ua cas rau qhov hais tias nyob rau hmo ntawd Hawj twb nrog tus hluas nkauj ntawd pw ib hmos lawm thiab. Ces zaum no Hawj thiaj tau txiav txim siab coj tus hluas nkauj ntawd nrog Hawj los mus na. Lub sij hawm thaum Hawj thiab tus hluas nkauj nkawd tawm plaws los mus lawm, cov neeg nyob rau hauv zej hauv zos lawv kuj sawv ntawm qhov rooj ntsia ntsia Hawj nkawd ob tug thiab. Lawv ntsia ntsia lawv kuj tsis hais li cas rau Hawj nkawd thiab na. Ces zaum no Hawj thiaj tau poj niam lauj, tab sis mas Hawj tus poj niam ntawd, Hawj kuj tsis paub hais tias xyov yog neeg los xyov yog dab, thiab lub zos uas Hawj mus txog ntawd Hawj kuj tsis paub hais tias xyov yog lub zos ntawd yog zos neeg los zos dab thiab, tej no ces Hawj tsis paub li. Hawj tsuas xav hais tias yog ib lub zos neeg xwb, thiab Hawj tus poj niam los Hawj kuj xav hais tias yog ib tug poj niam neeg tsis yog ib tug poj niam dab na. Hawj thiab Hawj tus poj niam nkawd los mus tau ib hnub ib hmos, ces nkawd ob tug txawm los mus txog rau ntawm ib lub zeeg tiaj. Nyob rau ntawm lub zeeg tiaj ntawd ces muaj ib lub toj ntxas loj loj nyob rau ntawm qab kev. Thaum nkawd ob tug los mus txog rau ntawm lub toj ntxas ntawd, ua ciav Hawj tus poj niam txawm hais rau Hawj hais tias, Ua, ua cas ho yuav muaj ib tsu mov cawv ntxim ntxim qab nyob rau ntawm no ne? Hawj tus poj niam hais lus nws kuj yog taw tes rau lub toj ntxas. Ces Hawj thiaj tau teb rau Hawj tus poj niam hais tias, Ua, qhov no tsis yog tsu mov cawv os, no yog ib lub nyuag toj ntxas xwb, mus wb kav tsij mus. Ces nkawd ob tug txawm rau siab ntso los mus na. Los mus thiab mus ces thiaj los mus txog rau ntawm Hawj lawv lub zej lub zos, los mus txog rau ntawm Hawj niam Hawj txiv lawv vaj lawv tsev. Ob, los mus txog vaj txog tsev lawm ces Hawj niam Hawj txiv lawv kuj zoo siab hais tias lawv tus me tub Hawj kuj yog yuav tau ib tug poj niam loj siab zoo zoo nkauj. Zaum no niam thiab txiv mam li ntes qaib los lwm qaib, lwm qaib tag ces mam li cia Hawj nkawd khub niam txiv mus rau hauv vaj hauv tsev. Ob, mus txog hauv vaj hauv tsev lawm lauj, ces zaum no Hawj txiv mam li mus hais cov kwv tij tuaj. Hais cov kwv tij tuaj txog sib tham hais tias Hawj yuav tau poj niam lawm, es yuav tso cov kwv tij tuaj mus fiv xov, thiab nug txog ntawm Hawj tus poj niam hais tias lawv lub zos ne yog lub zos hu li cas. Ces thaum kwv tij tuaj txog tuaj sib tham txog nqe lus no, es yuav tso ob tug me kwv tij tuaj mus tshaj lub xov rau Hawj tus poj niam cov neej cov tsav lossis hais tias niam tais yawm txiv. Ces thaum no Hawj tus poj niam txawm teb hais tias, Ub, tsis ua li cas, kuv niam thiab kuv txiv lawv, lawv mus nrhiav noj nrhiav haus rau txoj kev deb ntshe lawv yuav tsis tau los, Es kav liam tsis tau mus fij xov, hnub twg zoo caij zoo nyoog mam li mus fij xov los yeej tau kawg. Ces lawv txawm nug hais tias, Es yog li ntawd ne hnub twg mam li zoo caij zoo nyoog mas? Hawj tus poj niam txawm teb hais tias, Lub 9 hli hnub xiab 15, nws thiaj li yog ib hnub zoo caij zoo nyoog kom koj tsij tau kom txog lub 9 hli hnub xiab 15 tso lawv sawv daws mam li tuaj mus fij xov. Lub caij ntawd nws tsis yog lub 9 hlis ntuj lawm, lub caij ntawd nws poob los mus rau lub 1 hlis ntuj thiab lub 2 hlis ntuj lawm. Ob, ces zaum no lauj, Hawj niam Hawj txiv lawv kuj xav hais tias yuav tau kom txog lub 9 hlis ntuj hnub xiab 15, es tseem tshuav ntev tag npaum li ntawd. Yog ntev tag npaum li ntawd mam li mus tshaj xov rau Hawj niam tais yawm txiv ces ntshe Hawj niam tais yawm txiv lawv yuav chim, lawv yuav tsis txaus siab, ib tsam lawv ho yuav ua plaub ua ntug, kev ua tshoob ua kos yuav nyuab thiab. Ces Hawj txiv thiab cov kwv tij lawv txawm rov qab hais rau tus nyab Hawj hais tias, Ub nyab, yog yuav tau kom txog lub 9 hli hnub xiab 15 ntshe tseem tshuav ntev heev. Tshuav ntev heev, yog peb tsis tso kwv tij mus tshaj xov rau koj niam koj txiv lawm ntshe lawv yuav tsis paub hais tias koj los ua peb tus nyab, ib tsam lawv yuav nrhiav nrhiav koj thiab. Es txawm li cas los ntshe yuav tau tso ob tug kwv tij mus tshaj xov rau koj niam koj txiv lawm, lawv thiaj paub, lawv thiaj tsis nrhiav koj. Tus nyab Hawj txawm rov qab teb hais tias, Ub, yeej tsis ua li cas li os. Ntawm peb cov ces Hmoob no peb yuav ua dab tsi peb yeej teem lub caij lub nyoog kom yog yog peb mam li ua. Yog hais tias tsis mus raws lub caij lub nyoog nej txawm mus los nej yuav tsis ntsib kuv niam kuv txiv lawm, vim lawv khwv khwv tas zog lawv tsis tshua nyob rau hauv tsev. Lub 9 hli ntuj hnub xiab 15 mas kuv niam kuv txiv lawv thiaj li los rau hauv tsev, nej mus los nej thiaj ntsib kuv niam kuv txiv lawm. Ob, ces thaum tus nyab Hawj hais li no lawm, Hawj niam Hawj txiv thiab Hawj cov kwv tij lawv, lawv txawm npaj nqab hais tias, Yog li no ces kav liam puas chawj thiab, es cia tos mus kom txog lub 9 hlis ntuj hnub xiab 15 tso, mam li tso cov hluas tuaj mus teem lub xov thiab mam li tuaj mus tham txog kev ua tshoob ua kos. Lawv muab sib tham li no ces txawm cia li muab tso tseg li no. Ces Hawj tus poj niam cia li los mus nrog Hawj nyob ua ke, los mus ua Hawj niam Hawj txiv lawv tus me nyab. Lub sij hawm no yeej tsis muaj leej twg paub txog hais tias Hawj tus poj niam ntawd yog ib tug poj niam dab li. Vim lawv ntsia Hawj tus poj niam yeej yog ib tug poj niam uas zoo zoo nkauj, tib tug qhov muag kaim zoj zees, hais lus mas luag ntxhawv ntxhi, tej me tes me taw dawb dawb mos mos, plaub hau ntxhee yees thiab xwb na. Nyob rau yav tag lawm es thaum Hawj tsis tau yuav Hawj tus poj niam los mus nyob rau ntawm Hawj lawv lub zos ntawd, lawv tej kwv tej tij, tej me tub me nyuam, tej niam pog txiv yawg lawv ua neej, lawv yeej tsis tshua muaj mob, tsis tshua muaj nkeeg, tsis tshua muaj kev ploj, tsis tshua muaj kev tuag na. Tab sis ua cas tom qab uas Hawj yuav kiag Hawj tus poj niam los mus nrog Hawj ua neej tau muaj li ntawm 10 tawm hnub ntawd nce los mus xwb, ces ua cas cov tib neeg uas nyob rau hauv Hawj lawv lub zej lub zos ntawd txawm pib muaj mob muaj nkeeg, pib muaj txoj niag kev ploj kev tuag. Cov tib neeg pib muaj mob muaj nkeeg, muaj kev ploj kev tuag no ho ntau ces yog cov me nyuam yaus muaj li ntawm 5 xyoos mus rau ib lub hlis thiab cov poj niam na. Tus no mob nthav nthav tuag kiag, muab ua dab ua qhua tsuag tsuag, muab faus tag nrho. Tus tod txawm siv mob kiag, mob kiag nthav nthav ib hnub ob hnub tuag kiag. Muab kiag tus tod ua dab ua qhua tsuag tsuag tag nrho, muab coj mus faus tau li ntawm ob hnub peb hnub, tus tid txawm siv pib kiag lawm thiab. Lub sij hawm no ua rau cov tib neeg uas nyob rau hauv Hawj lawv lub zej lub zos, lawv kuj yog muaj kev kub ntxhov, kev ua neej nyob tsis kaj siab. Lawv kuj tsis nkag siab hais tias nyob rau yav tag lawv ua neej, lawv txawm yuav muaj mob muaj nkeeg, muaj kev ploj kev tuag los twb tsis zoo li lub sij hawm ntawd. Ua cas lub sij hawm ntawd es ho yuav mus mob txawv tag npaum tuag txawv tag npaum li ntawd thiab? Lawv txawm muaj mob muaj nkeeg, muaj kev ploj kev tuag los lawv yeej tsis pom qab yuav khiav mus nyob rau lub zos twg, lawv kuj yog niaj hnub nyob rau hauv zej hauv zos, niaj hnub kho cov neeg muaj mob muaj nkeeg, niaj hnub ua dab ua qhua rau cov neeg muaj kev ploj kev tuag thiab xwb. Hais txog ntawm cov neeg muaj mob muaj nkeeg, cov neeg muaj kev ploj kev tuag no mas, nws yog li no. Hawj tus poj niam ntawd nws yog ib tug poj niam dab, nws yog ib tug uas haus ntshav nyoos nyob rau yav tsaus ntuj. Hawj thiab Hawj tus poj niam nkawd mus pw. Hawj tus poj niam nws ua khawv koob los mus rau Hawj ces Hawj tsaug tsaug zog Hawj tsis hnov, thiab Hawj tus poj niam nws ua khawv koob los mus kaw tag nrho Hawj niam Hawj txiv lawv sawv daws, kaw kiag lawv tsev neeg ntawd lawm. Ces thaum no Hawj tus poj niam mam li sawv mus rau tim lawv tej vaj tej tsev, mus haus ntshav nyoos ntawm cov tib neeg na. Tus neeg twg raug Hawj tus poj niam mus haus cov ntshav lawm ces tus neeg ntawd muaj mob muaj nkeeg, muaj mob muaj nkeeg ces muaj kev ploj kev tuag. Es cov tib neeg muaj mob muaj nkeeg muaj kev ploj kev tuag no ces yog tib cov uas Hawj tus poj niam mus haus ntshav nyob rau ntawm lawv lub cev xwb na. Cov tib neeg muaj mob muaj nkeeg muaj kev ploj kev tuag nyob rau ntawm Hawj lawv lub zos ntawd, tsuas yog hais tias muaj mus rau lwm lub tsev xwb, ho Hawj lawv lub tsev mas ho tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, tsis muaj kev ploj tsis muaj kev tuag li. Qhov no kuj yog ib qho uas txawv kawg nkaus na. Tom qab uas Hawj thiab Hawj tus poj niam nkawd sib yuav los nyob ua ke tau peb lub hlis txwm nkaus, ces Hawj tus poj niam tus nus txawm lawv qab tuaj txog rau ntawm Hawj lawv lub zos. Lub sij hawm thaum Hawj tus poj niam lawv qab tuaj txog, Hawj twb tsis paub hais tias tus tuaj ntawd yog Hawj tus dab laug. Hawj tus poj niam mam li qhia rau Hawj hais tias, Koj txiv, tus no yog koj tus dab laug, nws yog kuv tus nus. Nws hnov hais tias kuv los yuav koj los ua neej nyob rau lub zos no, nws thiaj lawv qab tuaj saib wb os koj txiv. Ces Hawj mam li paub hais tias tus tuaj ntawd yog Hawj tus dab laug. Hawj mam mus hu, mam li mus tuav tes, mam li coj los rau hauv tsev. Thawj thawj zaug uas Hawj tus dab laug tuaj txog hauv vaj hauv tsev, es lawv los mus noj thawj thawj pluag mov ua ke ntawd, zoo li Hawj tus dab laug sab tes me ntsis txhav, nws sab tes tuav tsis tau rab diav hais mov noj. Nws sab tes los mus tuav nkaus rab diav xwb ces rab diav poob nthav lawm. Rab diav poob nthav, nws rov qab muab sab tes maj mam mus khaws tau rab diav, es muab rab diav los mus hais zaub hais mov noj los ua cas hais tsis tau zaub hais tsis tau mov noj li. Ces thaum nws sab tes uas tuav tsis tau rab diav hais zaub hais mov noj li no, nws txawm muab rab diav tso plhuav tseg, nws cia li xuas tes mus tsuab zaub tsuab mov coj los noj xwb, ua rau tej mov poob dawb vog, tej zaub los poob ua kaj niab thiab. Thaum no ces Hawj tus poj niam thiaj hais rau Hawj tus dab laug hais tias, Ua cas koj ua li koj na? Koj txhob ua li koj mas. Koj yuav tsum muab koj sab tes tuav rab diav es maj mam hais zaub hais mov noj. Koj noj li ntawm koj mas yog noj nyob rau puag tom peb vaj peb tsev xwb, tuaj txog ntawm koj yawm yij lawv lub vaj lub tsev, tuaj txog lawv tsev neeg lawm koj tsis txhob noj li koj. Yog koj noj li koj ces yuav tsis zoo rau peb tsev neeg no. Ces Hawj tus dab laug mam li rov qab maj mam muab sab tes mus tuav rab diav. Hawj tus dab laug noj mov ces noj txhav txhav, noj ib diav ntev ntev mam li rov qab hais tau ib diav coj los noj xwb na. Qhov no kuj yog ib qho ua rau Hawj lawv, lawv kuj yog muaj ib txoj kev xav hais tias, Ab, peb ua neeg nyob no, tus tib neeg uas nws tuav rab diav hais tsis tau mov noj tsuas yog tus me nyuam yaus muaj li ntawm 1 lub xyoos nqis mus xwb. Tus neeg muaj li ntawm 2 xyoos 3 xyoos nce tuaj mus lawm ces yuav tsum txawj tuav diav hais mov noj lawm. Es tus dab laug no twb loj twb tiav hluas nraug li no, es ua cas ho twb tsis tau txawj tuav diav hais mov noj thiab? Txawm hais tias tus dab laug ntawd yuav coj txawv txawv li ntawd los lawv kuj tsis paub hais tias Hawj tus poj niam no yog ib tug poj niam dab, lawv kuj xav hais tias yog ib tug poj niam neej xwb na. Lub sij hawm thaum uas Hawj tus dab laug tuaj txog li no lawm, Hawj niam Hawj txiv thiab cov kwv tij lawv kuj yog tuaj ob peb leeg tuaj nrog Hawj tus dab laug tham hais tias, Ub, dab laug, peb kuj yog yuav koj tus nkauj tus muam los tau ntev hnub ntau hmo twb tau peb lub hlis no lawm. Peb los kuj tsis tau tuaj fiv xov, kuj tsis tau tuaj tham txog kev ua tshoob ua kos li thiab. Peb twb yuav tuaj, tab sis mas koj tus muam hais rau peb hais tias kom peb txhob daws tuaj, kom peb kav tsij tos kom txog lub 9 hlis ntuj hnub xiab 15 peb mam li tuaj, es thiaj yuav ntsib koj niam koj txiv thiaj li yuav ntsib koj. Yog li no qhov no qhov uas peb tsis tau tuaj fiv xov, tsis tau tuaj ua tshoob ua kos rau koj niam koj txiv nej. Es dab laug, tam sim no koj twb tuaj txog lawm ne, peb ho nrog koj tham seb koj ho yuav hais li cas rau peb. Peb xav tuaj mus fiv xov ntawm peb tus nyab los sis koj tus muam, thiab peb xav tuaj mus nrog nej sib tham txog kev ua tshoob ua kos. Yog peb tsis ua tshoob tsis ua kos rau koj tus muam thiab koj tus yawm yij nkawd ces yog ib qho nyuab nyuab thiab. Ces thaum no Hawj tus dab laug thiaj tau teb hais tias, Ub, tsis ua li cas li os. Nej txhob rawm mus, nej kav tsij tos kom txog lub 9 hlis ntuj hnub xiab 15 nej mam li tuaj mus na. Hnub ntawd thiaj li yog ib hnub uas peb tham txog kev ua tshoob ua kos. Yog nej tos tsis txog hnub ntawd nej txawm tuaj mus los yeej tsis tau tham li. Ua cas tus dab laug ho yuav hais li no thiab na? Ces lawv txawm cia li kav liam tsis tuaj mus fiv xov, tsis tuaj mus tham txog kev ua tshoob ua kos ntawm Hawj thiab Hawj tus poj niam nkawd li lauj. Lub sij hawm thaum uas Hawj tus dab laug tuaj mus nrog Hawj lawv nyob ua ke li no, nyob rau hauv Hawj lawv lub zej lub zos haj yam muaj teeb meem loj tshaj yav tag lawm thiab. Kev muaj mob muaj nkeeg nws mob tshaj yav tag thaum uas Hawj yuav Hawj tus poj niam los mus nrog Hawj lawv nyob. Kev ploj kev tuag los tuag coob tshaj lawm thiab. Lawv kuj tsis paub hais tias xyov yog vim tus dab tsi li lauj. Tom qab uas Hawj tus dab laug tuaj mus nrog Hawj nyob ua ke tau muaj li ntawm 14 15 hnub no, ces nyob rau hauv lawv lub zos hauv muaj ob niam txiv Hmoob. Ob niam txiv Hmoob no nkawd nyuam qhuav sib yuav los mus ua neeg tau li ntawm 3 lub xyoos xwb. Ob niam txiv Hmoob no nkawd sib sib hlub tas zog, nkawd sib yuav los nyob ua ke nkawd tau muaj ob tug me nyuam ua ke lawm. Ces tus poj niam Hmoob no txawm cia li muaj mob kiag. Muaj mob nthav nthav tau muaj li ntawm ib ob hnub ntawd xwb ces tus poj niam Hmoob no txawm tuag kiag lawm. Thaum tus poj niam Hmoob no tuag kiag, lawv muab tus poj niam Hmoob no coj los ua dab qhuas tsuag tsuag li ntawm ob hnub peb hnub. Lawv thiaj muab tus poj niam no kwv coj mus faus rau puag tim ntug zos, faus kiag rau pem txoj qau kev. Lub sij hawm thaum tus poj niam no tuag tag lawm, tus txiv nco nco tus poj niam tas zog. Tus txiv kho kho siab, nyob hauv tsev nyob tsis tsheej, ua neej los ua tsis tsheej. Ntuj teb tag hmo los tus txiv pheej ev ob tug me nyuam lawv qab mus rau tim tus niam lub ntxa, mus quaj quaj zoo siab mam li rov qab los. Tus txiv ho tau ib qho txiv hmab ib qho txiv ntoo, tau ib pluag zaub tshiab los tus txiv yeej pheej xav mus rau tus niam. Ua cas tom qab tus niam tuag mus tau muaj li ntawm plaub tsib hnub mus rau tsib rau hnub ntawd, Es tus txiv nws pheej mus saib tus niam lub ntxa, mus rau tim tus niam lub ntxa. Ua cas tus txiv mus txog tim tus niam lub ntxa, nyob rau saum tus niam lub ntxa, lub ntxa pheej khoob tej lub qhov luaj nkaus li ko txuas rau hauv lawm, muaj cov qhov ntau ntau dub vog ncig tus niam lub ntxa. Tus txiv thiaj xav hais tias, Ab, es yog ua cas cas yuav mus txawv tag npaum no ne? Kuv tus poj niam lub ntxa no peb kwv kuv tus poj niam coj tuaj faus, peb twb muab cov av faus zoo zoo, thiab ua ntej ntawd kuv tuaj rau tim kuv tus poj niam lub ntxa no twb tsis pom khoob cov qhov li no. Es ua cas los mus txog rau lub sij hawm tam sim no, kuv tus poj niam lub ntxa ho khoob tej lub qhov yeej yeej rau hauv lawm? Es yog dab tsi ne cas yuav txawv tag npaum? Cov qhov uas khoob rau ntawm uas tus poj niam ntawd lub ntxa kuj tsis yog muaj ib lub ob lub xwb na, muaj ntau ntau lub tas zog na, yeej li tej lub qhov dub nciab rau puag hauv lawm ntag. Ces thaum no tus txiv nws kuj xav hais tias nws xav mus soj seb yog dab tsi, yog dab tsi ua cas ho yuav mus ua txawv tag npaum li ntawd rau nws tus poj niam lub ntxa. Thaum tus txiv mus pom li no mas yog mus pom nyob rau yav nruab hnub, ces hnub ntawd tsaus ntuj thaum noj hmo tag na, noj hmo tag ces tus txiv thiaj rov mus rau tim tus poj niam lub ntxa. Tus txiv mus ces tus txiv nws kuj yog kwv ib rab phom thiab txib tau rab riam ntawm duav. Tus txiv yuav mus zov seb yog dab tsi ua cas ho yuav tau mus ua txawv txawv rau tus niam lub ntxa na. Nyob rau hmo ntawd kuj yog ib hmo qaib qaib hlis tas zog. Tus txiv mus txog tim tus poj niam lub ntxa ces tus txiv txawm mus zaum rau sab pem qaum ntxa ib nyuag qhov deb tsawv tsawv muaj li ntawm peb dag ntawd. Tus txiv kuj yog mus nrhiav tau ib tauv hmab tsaus tsaus mus zaum kiag rau pem tauv hmab kom hais tias muaj dab tsi tuaj rau ntawm tus poj niam lub ntxa los kom tsis txhob pom tus txiv. Ces tus txiv mus nyob nyob rau pem thaum txog ib tag hmo uas lub hli ntseg ntseg qaib qaib hlis pom kev dawb paug, ces ua cas txawm pom tuaj ib tug taug kev tod tuaj ntag, tuaj tim zos tuaj na. Tuaj tab sis mas nws ho tsis tuaj li neeg tuaj, zoo li uas ya nrog cov huab cov cua tuaj xwb. Ya tib tug dawb paug kab lam ntshua tuaj mus ti nkaus rau ntawm tus poj niam lub ntxa. Tuaj mus ti nkaus rau ntawd ces thaum no tus txiv zaum rau sab pem toj ntsia khab khab seb yog tus dab tsi ne. Thaum tuaj mus ti nkaus rau ntawd ces tuaj mus nres nkaus rau ntawm ib sab ntxa uas yog sab nrad. Tus txiv tuaj sab pem ntsia tus tuaj ntawd ces zoo li yog ib tug neeg ntag, tab sis mas niag qaim qaim hli pom tsis khav pes tsawg na. Thaum tus tuaj ntawd tuaj nres nkaus rau ntawm uas tus poj niam ib sab ntxa li no, ces nws txawm muab nws sab tes los mus rub kiag nws lub niag txiv ntswg lub qhov ncauj na. Muab rub tib rub tib rub ces cia li ua tau lub niag qhov ncauj ntev ntev muaj ib dag nkaus. Lub qhov ncauj ntawd luaj nkaus li tus ko txuas ntag lauj. Ob, thaum no tus txiv nyob rau sab pem ntsia, tus txiv xav hais tias, Ua, ua cas yuav mus txawv tag npaum no es tus neeg no ua cas nws ho muaj peev xwm muab nws lub qhov ncauj ntawd rub ua tau ntev ntev mus nkaus ib dag. Thaum nws muab nws lub qhov ncauj rub kiag ntev muaj li ib dag ntawd, ces nws txawm muab nws lub qhov ncauj tsij kiag na, tsij kiag saum uas tus txiv ntawd tus poj niam lub ntxa rau hauv ntag lauj. Tsij kiag hno kiag rau puag hauv lawm ntag lauj, hno ploj ntais lub qhov ncauj rau puag hauv. Thaum hno kiag ploj ntais rau puag hauv lawm ces yeej hnov nqus ntag. Hnov nqus li uas peb haus dej mas hnov dum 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 no ntag lauj. Ntshe yog tus ntawd nws tuaj nqus cov kua lwj no lauj. Ob, thaum no tus txiv thiaj xav hais tias, Ua, tus no ntshe tsis yog neeg os, ntshe yog dab os. Tus txiv ntsia twj ywm seb nws yuav ua li cas ntxiv. Ces nws nqus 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 uas ntxim hais tias tsau plab kiag lawm na, ces nws mam li thau kiag lub niag qhov ncauj hauv los. Thau kiag lub niag qhov ncauj hauv los ces lub niag qhov ncauj ntev ntev los zaum no na, nyob kiag ntawm uas tus poj niam ntawd lub ntxa rau nram hav zog muaj li ntawm ib dag ntawd, ces muaj ib tsob ntoo kuj tsis loj thiab, luaj nkaus li ncej puab xwb. Ces thaum no tus tib neeg uas lub qhov ncauj ntev ntev ntawd, nws mam li muab nws lub qhov ncauj coj mus tswm rau nram tsob ntoo. Nws mus txog ces nws tib tswm lub qhov ncauj luv zog, tib tswm lub qhov ncauj luv zog, rov qab tib tswm lub qhov ncauj luv zog na. Ob, ces thaum no tus txiv zaum tib pob rau pem tus poj niam sab qaum ntxa rau sab pem. Tus txiv thiaj xav hais tias, Nyuag tsov tom no yog tus dab tsi tiag tiag ne? Es kuv tus poj niam twb tuag, twb muab kuv tus poj niam faus li no lawm los ua cas nws tseem tuaj haus kuv tus poj niam cov kua lwj thiab? Cia kuv sim mus muab nws xyuas soj. Tus txiv mam li rho kiag riam txiav kiag tau ib tug nyuag ntoo phaub txhib luaj nkaus ko txuas, tib yam sab pem qaum ntxa los mus. Tib yam sab pem qaum ntxa los mus ces tab tom tus nyuag sawv rau nrad nws tseem pheej muab nws lub qhov ncauj coj mus tib tswm tib tswm rau ntawm tus ntoo. Lub sij hawm ntawd nws lub qhov ncauj twb ploj tsis tau tag, tseem tshuav ib nyuag qhov ntev tsawv tsawv muaj li ntawm ib yag npab. Ces tus txiv thiaj li los mus hais kiag tias, Koj yog leej twg? Ua cas koj ho yuav tuaj haus kuv tus poj niam cov kua lwj li no? Koj nyuag tsov tom ntawm koj, kuv sim muab koj xyuas soj. Tus txiv thiaj li xa tib pas los mus na. Tib pas phaub txhib los mus ces tab tom tus nyuag nrad feem hlo tab sis mas tshuav nws lub qhov ncauj ntawd. Ces tib pas phaub txhib tib teb tus nyuag ntawd lub qhov ncauj ua rau lub qhov ncauj lov ntho na. Los nthaud ces tus ntawd cia li tib ya rau sab tom ntej ces cia li ploj ntais rau tod lawm, tsis paub hais tias xyov cia li ploj rau qhov twg lawm lauj. Ob, ces tus txiv cia li ntshai ntshai hais tias, ua cas yuav mus txawv tag npaum li no es yog tus dab tsi tiag tiag. Ces tus txiv cia li ua ib siab los rau tim tsev. Tus txiv los mus txog tim tsev ces tus txiv thiaj tu siab nrho tias, kav liam puas chawj lauj, kuv tus poj niam no thaum nws ua neej nyob wb yog ib khub niam txiv sib sib hlub kawg, es nws tuag lawm los kuv yeej tseem hlub hlub nws nco nco nws, es kuv tau ib yam dab tsi los kuv thiaj li xa mus rau nws, txawm nws noj tsis tau los yuav tsum xa mus kom txog tim nws lub ntxa. Tab sis ua cas ho yuav muaj tej yam txawv txawv li no ces kav liam ua ib siab puas chawj yuav tsis mus rau tim kuv tus poj niam lub ntxa lawm. Qhov no mas yog txoj kev xav ntawm tus txiv neej ntawd xwb na. Yog li no ho yuav los mus piav txog ntawm uas tus tib neeg es nws tuaj mus haus cov kua lwj nyob rau tim tus poj niam Hmoob tuag ntawd lub ntxa na. Tus tib neeg no ces yog Hawj tus dab laug ntag na. Lub sij hawm uas thaum Hawj tus dab laug nws tuaj mus haus es nws raug tus uas txiv neej Hmoob muab ntaus lub niag qhov ncauj los li no, ces nws los mus txog tim Hawj lub tsev. Nws los mus pw nyob rau hmo ntawd kaj ntug ces nws tsis kam sawv li, nws pw twb ywm rau tom txaj xwb. Nyob rau tag kis ntawd Hawj lawv ua tau tshais, lawv rau tau tshais. Hawj kuj yog tuaj tom no hu tus dab laug hais tias, dab laug, sawv os, koj puas hnov na? Koj hnov no ces sawv los peb noj tshais. Ces ua cas tus dab laug tsis teb kiag li. Hawj thiaj hais rau Hawj tus poj niam hais tias, ab koj niam, es yog ua cas dab laug ho tsis sawv na? Txhua tag kis dab laug twb sawv ntxov es cas tag kis no dab laug tsis kam sawv li? Kuv hu los dab laug tsis kam teb es koj sim hu dab laug seb yog ua cas dab laug ho tsis sawv los noj tshais. Ces Hawj tus poj niam txawm teb rau Hawj hais tias, ab ntshe nag hmo nws mus tham hluas nkauj es mus tham lig lig es ntshe nws los pw nws nkees nkees nws tsis tau sawv xwb, kuv mam li mus tsa. Ces Hawj tus poj niam txawm mus tsa na. Ua cas Hawj tus poj niam mus tsa ho tsis mus tuaj sab nraum no tsa xwb, txawm nkag kiag mus rau hauv txaj ntag. Mus txog hauv txaj ua cas ho tsis hnov tsa kom los noj tshais. Hawj tus poj niam txawm mus hais rau Hawj tus dab laug hais tias, ua cas koj ua li ko? Koj yuav ua dab tsi koj yuav tsum noog kuv pob, ua cas koj tsis noog kuv li? Es koj lam ua li ko ua li ko es ib tsam uas lawv paub yuav ua li cas? Ua cas Hawj tus poj niam txawm mus tham txawv txawv li no na. Ces thaum no Hawj kuj hnov thiab Hawj thiaj li maj mam mus ntsia seb yog ua cas, ua cas nkawd ob tug me nus muag ho sib tham txawv txawv li ntawd. Hawj thiaj li mus tuaj sab nraum no ntsia mus rau hauv. Lub sij hawm no kuj yog zoo hais tias Hawj tus poj niam nws zaum nws tig nraub qaum tuaj rau Hawj, ho Hawj tus dab laug ces pw tig rau sab tid lawm. Hawj mus ntsia Hawj tus me dab laug lub qhov ncauj ces hu, ua cas tib lub qhov ncauj zoo li lub qhov ncauj nees. Lub niag qhov ncauj ces ntshav liab pes vog xwb, kuj tsis paub hais tias xyov yog tus dab tsi ua cas ho yuav mus txawv tag npaum li ntawd na. Ces Hawj txawm cia li rov qab los lawm xwb, rov qab los zaum noj mov. Los zaum noj mov ces Hawj tus poj niam mam li tawm los txog. Ces Hawj txawm nug Hawj tus poj niam hais tias, koj niam, es yog ua cas, ua cas dab laug ho tsis sawv los noj tshais es dab laug puas mob qhov twg? Hawj tus poj niam kuj teb rau Hawj hais tias, koj txiv, dab laug tsis mob qhov twg, tab sis mas dab laug hais tias nag hmo dab laug mus tham hluas nkauj ib tag hmo, dab laug nkees nkees dab laug tsis tau sawv xwb. Peb kav tsij noj peb os koj txiv. Ces lawv kuj yog rau siab ntso noj mov na. Lawv noj mov tag hnub ntawd ces lawv kuj yog mus tom teb. Lawv mus tom teb, Hawj tus dab laug nws pw nws rau tom txaj nws twb tsis tau sawv. Kuj xav hais tias lawv mus tom teb lawm ces dab laug mam li sawv los, dab laug mam li los nrhiav mov noj. Hnub ntawd Hawj lawv mus tom teb ib hnub los txog ces ho twb tsis pom tus dab laug lawm. Yeej tsis paub hais tias xyov tus dab laug mus rau qhov twg lawm. Hawj thiaj nug Hawj tus poj niam hais tias, koj niam, es koj puas paub dab laug rau qhov twg lawm? Hawj tus poj niam thiaj tau teb rau Hawj hais tias, koj txiv, tej zaum dab laug tuaj tau ntev hnub es dab laug mus tsev lawm xwb os. Dab laug mus tsev ob peb hnub dab laug mam li rov qab tuaj koj txiv. Ces ntawm tus dab laug ces txawm cia li tag li ntawd lawm xwb na. Tom qab ntawd lub sij hawm dhau los mus tau muaj li ntawm plaub tsib hnub ntawd, Hawj thiab Hawj tus poj niam nkawd txawm mus rau puag tim ib thaj teb. Txoj kev mus rau puag tim thaj teb tid ces yog mus hla lub tiaj toj ntxa. Lub tiaj toj ntxa ntawd cov neeg tuag tuag nyob rau lub sij hawm ntawd ces lawv pheej muab cov neeg kwv coj mus faus rau ntawm lub tiaj ntawd. Cov ntxa faus neeg tuag ntawd ces yog ib co uas tseem tshiab tshiab av tseem tshiab khwb khiv thiab xwb na. Ces thaum nkawd ob niam txiv nkawd mus txog ntawm lub tiaj toj ntxa ntawd, Hawj tus poj niam txawm hais rau Hawj hais tias, Ub, koj txiv, ua cas nyob rau thaj chaw ntawm no es yuav muaj tej tsu tej tsu mos cawv ntxiv hais tias yuav qab kawg li koj txiv? Hawj tsis nkag siab li, Hawj txawm nug Hawj tus poj niam hais tias, Ub, koj niam, es ua cas koj hais li ntawm ko na? Tej no twb tsis muaj tsu mos cawv nyob qhov twg ne? Tej no es toj ntxa li toj ntxa xwb, koj niam kav tsij mus tsuag tsuag. Ces nkawd ob niam txiv txawm mus rau tim teb lawm. Nkawd mus rau tim teb, nkawd mus ua ua teb, yuav tsaus ntuj nkawd los mus tsev. Nkawd los mus txog ntawm lub tiaj toj ntxa ntawd ces Hawj tus poj niam txawm hais rau Hawj hais tias, Koj txiv, koj ua ntej os. Zoo li kuv me ntsis mob plab, kuv mus plob hav zoov ib pliag kuv mam li lawv qab los. Ces Hawj tus poj niam txawm cia li mus rau nram qab ke, mus rau ntawm cov niag toj ntxa ntawd. Ho Hawj ces Hawj txawm ua ntej los nyob puag tom no tos. Hawj los tos tos ntshe muaj li ntawm 30 nas this Hawj tus poj niam mam li los, mam li lawv qab los na. Los txog ces Hawj nkawd khub niam txiv kuj los mus tsev. Los mus txog tsev los mus pw ib hmos tag kis kaj ntug nkawd khub niam txiv rov qab mus rau tim teb. Nkawd mus txog ntawm lub tiaj toj ntxas ntawd, Hawj tus poj niam txawm rov qab hais rau Hawj hais tias, Koj txiv, koj ev lub kawm mov su no es koj ua ntej es kuv mus plob sab tso kuv mam li lawv qab tuaj. Ces Hawj txawm ua ntej mus rau puag tom ntej ib nyuag qhov deb tsawv tsawv mus zaum puag tom tos Hawj tus poj niam. Hawj tus poj niam mus ntev loo muaj li ntawm 20 30 nas this Hawj tus poj niam mam li lawv qab tuaj mus thiab. Lub sij hawm ntawd Hawj kuj tsis tau xav dab tsi, Hawj kuj xav hais tias tej zaum yog Hawj tus poj niam mus plob sab xwb. Ces nkawd rov qab mus rau tim teb na. Lawv daim teb tid mas lawv nyuam qhuav mus pib ua xwb, ntshe tseem yuav ua ntau hnub thiaj li ua tag thiab os. Nkawd khub niam txiv nkawd mus txog tim teb mus ua ua teb yuav tsaus ntuj nkawd rov qab los tsev. Rov qab los txog ntawm thaj chaw lub tiaj toj ntxas ntawd los ua cas Hawj tus poj niam pheej hais rau Hawj hais tias, Koj txiv, koj ev kawm koj ua ntej nyob tos tos kuv es kuv plob sab tso kuv mam li lawv qab los. Ces Hawj kuj ev kawm los mus ua ntej los mus nyob puag tom ncauj ke tos thiab. Tos tos Hawj tus poj niam los mus txog ces nkawd mam li los mus lawm. Hnub tshiab tom ntej los ua cas tuaj mus txog ntawd Hawj tus poj niam pheej ua li qub thiab. Ces hnub tshiab ntawd thaum uas nkawd khub niam txiv nkawd los tim teb los na, nkawd los tim teb los rov qab los txog rau ntawm thaj chaw ntawd los Hawj tus poj niam yeej hais rau Hawj hais tias, Koj txiv, koj ua ntej kuv plob sab tso kuv mam lawv qab los. Ob, ces ua ntau zaus lawm laiv, zaum no Hawj kuj tsis ntseeg Hawj tus poj niam lawm, Hawj kuj xav hais tias, Ab, ua cas kuv niag poj niam no yuav mus coj txawv tag npaum es wb tuaj tom tsev tuaj rau tim teb thiab los tim teb los mus tsev, txog lwm qhov chaw lwm thaj chaw kuv tus poj niam nws tsis tawm rooj li. Tab sis ua cas los mus txog rau ntawm lub tiaj toj ntxas ntawd es kuv niag poj niam pheej yuav tawm rooj tas li xwb ne? Cia kuv sim mus soj seb kuv niag poj niam ua dab tsi. Ces Hawj thiaj tau txiav txim siab mus soj seb yog Hawj tus poj niam ua dab tsi na. Hawj thiaj li muab kiag ob lub kawm tso plhuav rau pem qaum kev. Ces Hawj maj mam ua tes taw sib sib nkag kiag mus rau sab nram qab ke, lug kiag los mus ntsia los mus soj seb Hawj tus poj niam ua dab tsi na. Hawj los mus ob peb ruam ces los mus sawv kiag rau ntawm ib tauv nyuag nroj ntsia. Lub sij hawm thaum Hawj los mus txog ntua ntawm tsob nroj ntawd es Hawj ntsia kiag Hawj tus poj niam, ces tab tom Hawj tus poj niam mus txog ntua rau ntawm ib lub ntxa. Lub ntxa ntawd yog lub niag ntxa uas tseem faus tshiab tshiab, muaj ib tug neeg tuag, yog ib tug neeg laus, yog ib tug poj niam Hmoob tuag, lawv nyuam qhuav muab faus tau muaj li ntawm tsib rau hnub ntawd xwb. Hawj tus poj niam mus txog ntua rau ntawm lub ntxa ntawd ces Hawj tus poj niam txawm ntsia ntsia rau sab pem sab nrad tag nrho. Hawj tus poj niam cev kiag nws sab tes los mus tuav nkaus nws lub qhov ncauj. Ces nws txawm muab nws lub qhov ncauj ntawd tib rub ntev zus, tib rub ntev zus, tib rub ntev zus, tib rub ntev zus, rub rub ces ua cas Hawj tus poj niam lub qhov ncauj ntev ntev muaj li ib dag nkaus. Lub sij hawm ntawd Hawj tus poj niam lub qhov ncauj ces luaj nkaus li tus ko txuas ntawd lauj. Lub sij hawm ntawd Hawj tus poj niam lub ntsej muag ces nws txawv lub ntsej muag yav tag lawm, lub ntsej muag ces tib lub me me aiv qhov muag mas ntxo qoom xwb lauj. Thaum no ces Hawj ib ce tshee na lauj, Hawj xav tias, Ua, es kuv tus poj niam ua cas yuav mus txawv tag npaum no, yog nws ua dab tsi ne? Hawj ntsia ntsoov seb Hawj tus poj niam ua dab tsi na. Thaum Hawj tus poj niam nws muab nws lub qhov ncauj rub kiag tau ntev ntev li ntawd, ces nws txawm muab kiag nws lub qhov ncauj coj mus twb nkaus rau lub ntxa na. Nws muab kiag nws lub qhov ncauj coj mus twb nkaus rau lub ntxa ces nws tib tsij ploj zus, tib tsij ploj zus, tib tsij ploj zus, tib tsij ploj zus, ces tsij ploj ntais nws lub qhov ncauj mus rau hauv lub ntxa, ntshe mus txog kiag hauv tus neeg tuag lawm ntag lauj. Thaum no ces Hawj tus poj niam ces plaub teg plaub tawg nrha ris lauj, rau siab ntso nqus cov qub lwj mas tsuas hnov dug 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 no xwb na, thiab hnov txeg qug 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 qug, txeg qug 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 rau hauv plab lawm xwb lauj. Ua rau Hawj tus poj niam ces leeg caij pas mas sawv ntsuab xiab xwb. Ob, yuav, Hawj xav kiag tias ntuj ntuj, es kuv tus poj niam no yog ib tug poj niam zoo zoo nkauj. Kuv niaj hmo puag nws pw nws qhov khoom mas tib qho kheej lam zoo zoo nkauj tag zog. Es ua cas los txog rau lub sij hawm no kuv mam li pom cas kuv tus poj niam yuav txawv tag npaum lauj. Es ua cas nws ho yuav tuaj mus haus kua lwj nyob rau hauv lub niag ntxa ntawd lauj. Ces Hawj cia li tig loo maj mam rov qab los mus rau pem toj no. Hawj los mus ob peb ruam ces Hawj kuj xav kiag tias, Ab, es cia kuv rov qab mus ntsia seb. Kuv mus ntsia seb kuv niag poj niam thaum nws haus cov kua lwj hauv txaus lawm es nws yuav muab nws lub qhov ncauj ntawd ua li cas. Ces Hawj thiaj li loo rov qab mus ntsia na. Hawj li loo mus ntsia ces tab tom Hawj tus poj niam haus kiag cov kua lwj hauv txaus nkaus los sis tias ntshe tsau plab kiag lawm. Ces Hawj tus poj niam maj mam thau zuj zus thau zuj zus thau kiag lub niag qhov ncauj ntawd los. Los txog ces tib lub niag qhov ncauj tsa nqug lauj thaum no na. Nyob kiag ntawm lub ntxa ntawd rau sab nrad ces muaj ib tsob ntoo luaj nkaus lub kawm na. Tsob ntoo no yog ib tsob ntoo uas tawv tuab tuab tag zog. Ces thaum no Hawj tus poj niam cia li muab kiag lub niag qhov ncauj ntawd nqa mus tig kiag mus rau nram uas tsob niag ntoo. Mus txog nrad ces tib tswm lub qhov ncauj luv zus, tib tswm lub qhov ncauj luv zus, tib tswm lub qhov ncauj luv zus na. Ces tswm tswm ces lub qhov ncauj cia li rov qab zoo li qub, rov qab yog ib tug poj niam zoo zoo nkauj. Ces Hawj pom li no Hawj thiaj li pliab qi qi los mus rau pem txoj kev los nyob pem ob lub kawm tos. Tos thiab tos ces Hawj tus poj niam los txog ces nkawd khub niam txiv los mus lawm. Ob, los mus tsev lauj, ces Hawj tab xav hais tias ntuj ntuj, kuv tus poj niam ntshe tsis yog ib tug neeg, ntshe yog ib tug dab lawm lauj. Es zaum no yuav ua cas thiaj li yuav khiav dim kuv tus poj niam lauj? Thiab ho txawm xav hais tias tas khua txij li kuv yuav kuv tus poj niam los nrog kuv ua neej, es peb cov neeg nyob rau hauv zej hauv zos no muaj muaj mob muaj nkeeg muaj kev ploj kev tuag los ntshe yog kuv niag poj niam no ntag lauj. Hawj thiab Hawj tus poj niam nkawd los mus txog tsev los mus pw ib hmos kaj ntug pom kev dawb vog sawv los mus ua tshais. Ces Hawj txawm tuav nkaus Hawj niam sab tes muab Hawj niam rub kiag mus rau puag nram qab tsib taug. Hawj txawm nug Hawj niam hais tias, Kuv niam, es koj puas muaj koob na? Yog koj muaj koob no koj sim muab koj ib co koob rau kuv, kuv xav tau coj mus siv hauj lwm me ntsis. Hawj niam txawm teb rau Hawj hais tias, Me tub, peb tej koob es yuav ua cas muab rau koj na? Peb tej koob peb yuav cia xaws paj ntaub cia ntxiv khaub ncaws xwb me tub, es koj yog ib tug txiv neej koj yuav coj mus siv dab tsi mas? Hawj kuj tsis qhia qhov tseeb rau Hawj niam thiab Hawj tsuas hais rau Hawj niam hais tias, Kuv niam, kuv muaj hauj lwm tseem ceeb xwb os, es koj kav tsij muab ib co rau kuv. Ces Hawj niam thiaj li muab tau ib co koob muaj li ntawm 10 tawm rab koob rau Hawj na. Hnub ntawd noj tshais tag ces Hawj thiab Hawj poj niam nkawd rov qab tuaj mus tom teb thiab. Nkawd tuaj mus tom teb tuaj mus txog ntawm lub tiaj toj ntxas ntawd los Hawj tus poj niam yeej hais rau Hawj hais tias, Koj txiv, koj ua ntej, koj ua ntej kuv mus plob hav zoov tso kuv mam li lawv qab tuaj. Ces Hawj ua ntej lawm, Hawj mus nyob puag tom ib tog kev tod, tos tos Hawj tus poj niam tuaj txog nkawd khub niam txiv nkawd thiaj li mus rau tim teb lawm. Nkawd mus txog tim teb nkawd mus ua ua teb tav su, ces Hawj txawm hais rau Hawj tus poj niam hais tias, Koj niam, koj ua ntej mus so pem tsev teb thiab koj mus npaj ib qho su rau wb noj, es kuv mus plob hav zoov ib pliag kuv mam li los. Ces Hawj txawm nyiag kev khiav khiav los mus rau puag tom lub niag tiaj toj ntxas. Hawj los mus txog ntawm tsob ntoo uas Hawj pom Hawj tus poj niam pheej muab lub qhov ncauj coj mus tswm rau tsob ntoo ntawd. Ces Hawj txawm muab cov koob coj los mus cuab rau ntawm tsob ntoo ntawd. Hawj muab tog uas qab koob los mus hno rau tsob ntoo ho cia tog hauv koob ntse ntse ntawd cuab ntag na. Hawj muab cov koob ntawd hno tsuag tsuag tag nrho rau tsob ntoo ntawd ces Hawj txawm khiav khiav rov qab mus rau puag tim teb. Mus txog tim teb mus noj su tag nkawd khub niam txiv rov qab mus ua teb. Ua ua teb yuav tsaus ntuj nkawd khub niam txiv los mus tsev. Los mus txog rau ntawm lub tiaj toj ntxas Hawj tus poj niam rov qab hais rau Hawj tias, Koj txiv, koj ua ntej nyob tos tos kuv es kuv plob sab ib pliag kuv mam li lawv qab los. Ces Hawj thiaj li ua ntej los rau tom no lawm. Hawj los mus ob peb ruam ces Hawj txawm muab lub niag kawm txo plhuav tseg thiab ntag. Ces Hawj thiaj li nyas maj mam rov qab mus soj Hawj tus poj niam seb nws yuav ua li cas na. Hawj tiaj ntxiag mus rau sab nrad mus sawv ntawm tsob nroj qub ntsia Hawj tus poj niam, ces tab tom Hawj tus poj niam mus txog ntua ntawm lub ntxa qub ntawd ntag lauj. Hawj tus poj niam rov qab mus tuav nkaus lub qhov ncauj rub tib rub tib rub tib rub tib rub cuaj rub nkaus na, lossis hais tias rub cuaj npag. Ces Hawj tus poj niam lub qhov ncauj rov qab ntev ntev muaj ib dag lawm lauj. Thaum no ces Hawj tus poj niam lub ntsej muag ces tib lub ntxob qoom cuag li uas lub taub hau nees. Ces Hawj tus poj niam rov qab muab kiag lub qhov ncauj ntawd tsij kiag tsij kiag mus rau hauv lub ntxa, rov qab mus haus cov kua lwj hauv na. Tsuas hnov nqus mas dug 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 cuag li uas lawv nqus yeeb thooj xwb na. Hawj tus poj niam nqus nqus zoo siab lossis hais tias tsau plab hlo lauj. Ces zaum no Hawj tus poj niam thaub kiag lub niag qhov ncauj tawm plaws hauv los lauj. Tawm plaws los ces xam xam rau sab pem sab nrad tag nrho tsis muaj dab tsi. Hawj tus poj niam thiaj li tig kiag muab kiag lub qhov ncauj coj mus tswm rau nram tsob ntoo. Hawj tus poj niam twb tsis paub hais tias hnub ntawd Hawj twb mus nyiag cuab koob rau nrad lawm. Hawj tus poj niam tig kiag mus txog ntawm tsob ntoo ntawd, ces nws txawm muab kiag nws lub qhov ncauj coj mus tib tswm rau tsob ntoo ntawd. Nws tib tswm ces ncaj nkaus cov koob uas Hawj cuab tseg ntawd lauj. Tib tswm ces cov koob tib chob tod tuaj ces zaum no mob lauj. Mob ces nws tswm zaum thib ob zaum thib peb ces nws tswm tsis tau. Nws tswm tsis tau ces zaum no nws lub qhov ncauj ces tib lub ntev ntev lauj, yuav luag muaj ib dag lauj. Ces Hawj xav zoj hais tias tam tseeb cia kuv sim khiav kiag mus tam sim no es kuv mus tsawv kiag kom tau kuv tus poj niam lub qhov ncauj seb. Ces Hawj thiaj li sawv tsees tuag, Koj ua dab tsi li koj, koj niam? Koj tus ntawm koj, koj tsis yog neeg koj yog dab xwb sav, koj yog dab koj los yuav kuv ua dab tsi? Ob, thaum no ces Hawj pom lawm lauj, Hawj niag poj niam ces nres tib tug hab nuv ob sab tes tuas rau lub qhov ncauj lauj. Hawj mus txog ntua ces Hawj xa tib pas, Hawj yeej nqa rau ib tug niag pas faub txhib luaj nkaus li ua ko txuas thiab na. Hawj xa tib pas rau Hawj tus poj niam lub qhov ncauj lov ntho, lov ntho dai vias, nws twb tsis tu, nws tsuas yog lov ntho xwb na. Ua rau Hawj tus poj niam ces quaj nrov nrov lauj. Hawj mus tuav nkaus ntsiab nkaus tau Hawj tus poj niam lub qhov ncauj. Lub sij hawm ntawd Hawj tus poj niam lub qhov ncauj ces tseem tib lub nplaum ntxias los kua lwj tsw lwj ntxiag xwb na. Hawj ib sab tes tseem tuav rawv tus nyuag ntoo faub txhib thiab. Ces Hawj thiaj li muab tus ntoo ntawd coj mus pav kiag khov kho rau Hawj tus poj niam lub qhov ncauj, zoo yam li uas peb mus cab tej tug nyuj qus qus peb tis qhab rau na. Ces Hawj thiaj li muab Hawj tus poj niam ntawd cab los mus tsev. Hawj cab Hawj tus poj niam los mus tsev ces zoo nkaus li uas peb tis qhab rau tus nyuj es peb cab tus nyuj los mus tsev na. Hawj cab rawv los mus ces Hawj tus poj niam mas quaj luag lawm thov Hawj hais tias kom Hawj tso, Hawj tsis txhob ua li ntawd rau Hawj tus poj niam. Yog ua li ntawd los mus txog tom vaj tom tsev lawv pom ces ntshe Hawj poj niam yuav txaj txaj muag. Hawj tsis quav ntsej lauj, Hawj ces tuav khov tsis khov mas ke cab ke ntiag ke cab ke rub los mus xwb na. Los mus txog ntua tom ntug zos cov neeg nyob rau hauv zej hauv zos lawv ntsia ua cas Hawj es tis tib tug qhab rau Hawj tus poj niam, thiab los ntsia Hawj tus poj niam ua cas lub sij hawm ntawd lub ntsej muag yuav txawv tag npaum, lub qhov ncauj ua cas yuav ntev yuav muaj ib dag thiab tib lub niag ntsej muag mas zoo li uas lub niag taub hau nees lawm. Lub sij hawm no ces cov neeg nyob rau hauv zej hauv zos tsis hais tus loj tus me tus laus tus hluas lawv khiav tuaj xyuas txhij xyuas txhua na. Lawv tuaj txog lawv thiaj nug Hawj hais tias, Hawj, yog ua cas hnub no neb ob niam txiv mus tom teb ua cas koj tus poj niam yuav txawv tag npaum li ko? Koj tus poj niam lub qhov ncauj yuav ntev ntev tag npaum li ko thiab ua cas koj ho tis qhab rau koj tus poj niam lub qhov ncauj thiab? Ces Hawj mam li muab piav li kuv muab piav los no qhia rau lawv hais tias Hawj tus poj niam ntawd ntshe yuav tsis yog neeg, ntshe yog ib tug dab xwb. Hawj tsis paub es ntshe Hawj yuav yuam kev dab los ua poj niam lawm. Ob, zaum no cov kev txwj laus neeg lawv hnov Hawj cov lus uas Hawj tham qhia rau lawv, lawv thiaj muab sib cog ntaus nqi hais tias tej zaum yuav tsum muaj tseeb lawm. Vim rau qhov hais tias thaum Hawj tsis tau yuav Hawj tus poj niam los mus nrog lawv nyob ua ke rau hauv lawv lub zos, lawv cov neeg nyob rau hauv lawv lub zos hauv kev muaj mob muaj nkeeg nws twb tsis npaum li ntawd. Hais txog kev muaj mob muaj nkeeg yeej txawj muaj kawg, yeej txawj mob txawj tuag, tab sis mas ib xyoos no tsuas tuag li ntawm ib leeg ob leeg, mob li ntawm ob leeg peb leeg xwb. Tiam sis tab sis ua cas nyob rau sij hawm ntawd cov neeg mas tsuas pom muab mob tuab ntws tuag tuab ntws xwb. Thiab thaum no tus kwv tij Hmoob uas nws tus poj niam tau tuag es nws mus pom nyob rau tim nws tus poj niam lub ntxa es pheej khoob qhov nws mus zov nyas pom muaj ib tug niag es qhov ncauj ntev ntev tuaj mus haus nws tus poj niam cov kub lwb ntawd. Nws mam li tuaj piav qhia rau tej kwv tej tij. Ces lawv thiaj muab sib tham tias yog li mas tus nws pom tid ces yog uas Hawj tus dab laug lawm ntag lauj, rau qhov Hawj tus dab laug yeej tuaj saib Hawj nkawd tau ob peb nyuag hnub thiab. Thaum no kwv tij lawv sib tham lawv paub li no lawm, lawv thiaj txiav txim siab hais tias Hawj tus poj niam ntawd ne yuav ua cas, yuav muab nws xa rov qab los yog yuav muab nws tua pov tseg. Lawv thiaj tau txiav txim siab hais tias Hawj tus poj niam no yuav tsis muab xa rov qab lawm vim nws yog ib tug poj niam dab xwb, yuav tsum muab tua pov tseg. Tiam sis ua ntej yuav tua tau Hawj tus poj niam ntawd pov tseg nws yog ib qho tsis yooj yim vim rau qhov tias tus poj niam ntawd yog ib tug poj niam dab. Nws muaj peev xwm mus haus tau cov neeg ciaj ciaj cov ntshav thiab nws muaj peev xwm mus haus tau cov neeg tuag cov kua lwj nyob rau qhov ntxa thiab. Yog li no muaj ib tug txiv yawg nws yog ib tug neeg uas paub tab paub txog khawv koob paub txog txoj kev tua dab. Nws thiaj tau hais rau lawv sawv daws hais tias cov hluas, nej muab Hawj tus poj niam no coj mus khi khov kho lawm sab tom taug tsev sab tom, es cia kuv mam li xyuas seb kuv xyuas puas yuav tau. Lawv thiaj muab Hawj tus poj niam ntawd cab mus khi khov kho rau sab tom taug tsev npaj tos. Tus txiv yawg ntawd nws thiaj ntxiag mus rau hauv tsev. Nws mus txog hauv tsev ces nws txawm mus thau tsuag tsuag tau cov tshuaj phom Hmoob coj los kib nkig nkig tag nrho. Nws mus thau kiag tau rab taus xob coj los txiav ua peb vog ua peb lub mos txwv. Nws mam li muab cov tshuaj phom ntawd ntim tsuag tsuag tag nrho, muab kiag peb lub mos txwv taus xob ntawd tso plhuav rau hauv rab phom. Nws thiaj li maj mam nyom ib lub qhov tsev ntsia mus rau tom tus me nyab Hawj seb tus nyab Hawj ntawd zoo li cas. Lub sij hawm ntawd nws ntsia tus nyab Hawj kuj tseem yog tus nyab Hawj, tsuas yog hais tias lub ntsej muag txawv thiab lub qhov ncauj ntev ntev li ntawd xwb. Zaum no lauj, tus txiv yawg ntawd thiaj li qhau nplua rab phom rau ntua tus nyab Hawj ntawd nruab tsos. Rau ntua nruab tsos tib nyem tib kaus rab phom nrov poog. Thooj txhij thaum uas rab phom nrov poog ntawd ces hnov tus nyab Hawj ntawd quaj lag, tab sis mas nws lub suab quaj ho quaj tsis thooj li uas neeg quaj lawm. Lub suab quaj ces quaj li uas tus niag noog quaj qha laj qha laj qha laj lawm xwb na. Thaum rab phom nrov nphoov tag nrho thiab lawv hnov lub suab quaj ntawd ntsiag kiag, lawv mam li tib tsaug khiav mus xyuas seb tus nyab Hawj ntawd puas muaj txoj sia lawm. Thaum lawv mus txog lawv mus xyuas ces tus nyab Hawj ntawd twb tuag lawm. Nws tuag rau qhov hais tias tus txiv yawg ntawd ua khawv koob thiab ho tseem xuas taus xob ua mos txwv tua thiab na. Lub sij hawm thaum tus nyab Hawj ntawd tuag lawv mus xyuas nws lub cev ua cas ho tsis zoo li uas yav tag lawm. Nws lub cev ntawd zoo li tus liab ho tsis thooj tus liab, zoo li tus cuam ho tsis thooj tus cuam, tib tug mas plaub daj rhuv plaub liab ploog ntxhee yees na. Ob, thaum no yuav ua cas lauj? Lawv kuj ntshai thiab lauj, lawv kuj ntshai tias lawv muab Hawj tus poj niam tua tuag lawm. Tab sis mas ho tseem tshuav Hawj tus poj niam niam thiab txiv thiab ho tseem tshuav Hawj tus poj niam tus nus thiab. Yog hais tias Hawj tus poj niam niam thiab txiv thiab tus nus paub tej zaum Hawj tus poj niam niam thiab txiv thiab tus nus lawv yuav tuaj tsim kev kub ntxhov rau Hawj lawv cov kwv tij. Lawv muab sib tham mus sib tham los lawv thiaj mus khawb tau ib lub qhov txij nkaus taub hau. Lawv thiaj tau txiav txim siab muab Hawj tus poj niam ntawd kwv coj mus pov rau hauv lub qhov. Lawv kuj yog mus sau tog khaub tog tsuag mus sau taws tau ib qhov puv nkaus. Lawv mus cuam taws ntws rauv taws tau ib tav su ua rau Hawj tus poj niam ntawd kub hnyiab tag nrho. Lawv thiaj muab av npoog muab av faus khov kho rau. Thaum lawv muab Hawj tus poj niam ntawd coj mus hlawv tag faus tag li no lawm, lawv cov kwv tij lawv thiaj tau sib tham hais tias, Ob, peb yuav khiav ntawm peb lub zos no, peb yuav nyob tsis tau lawm, peb nyob tsuas yog zoo yog tsis zoo ib tsam tom qab ntawd muaj teeb meem tuaj. Thaum muaj teeb meem tuaj lawm dab li dab xwb, peb yuav ua tsis tau li cas na, ces peb kav tsij khiav xwb. Yuav sij hawm ntawd cov kwv cov tij lawv tsis hais Hmoob xeem dab tsi na, lawv sawv daws ces cia li sau lawv tej khoom vaj khoom tsev, cab lawv tej tsiaj tej txhu, lawv cia li tsiv teb tsaws chaw lub sij hawm ntawd mus li lawm na. Rau qhov ntawd lawv khiav tsiv teb tsaws chaw lawm ces kuj tsis paub hais tias ua li ntawd ne, Hawj tus poj niam niam thiab txiv thiab tus nus lawv, lawv ho puas yuav tuaj nrhiav lawv tus neeg los tsis tuaj nrhiav lawm. Qhov no ces kuj tsis paub kuj tsis pom. Hais txog ntawm Hawj lawv cov kwv tij cov neej cov tsav uas lawv sawv daws nyob rau ntawm lub zej lub zos ntawd, txij lawv khiav tawm ntawm lub zos ntawd mus lawm ces lawv kuj yog ntsib kev noj qab nyob zoo, kev muaj mob muaj nkeeg kuj yog txawv nyob rau yav tag los mus lawm thiab. Es ntawm zaj no ces thiaj muab tham los xaus thiab los tso tseg li no thaum kawg no. Ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom mloog tsoom saib cov ua hmov thiab tshua. Nej sawv daws tseem tau muaj lub caij lub nyoog los koom nrog rau kuv thiab zaj no thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab. Thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Kuv vam thiab cia siab hais tias tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom mloog tsoom saib cov ua hmov thiab tshua, nej sawv daws tseem yuav tuaj koom nrog rau kuv txoj me kev tham neej neeg dab neeg txuas ntxiv li yav tom ntej. Es hnub no peb tuaj sib ntsib li no xwb, peb mam li mus sib ntsib rau hnub tshiab tom ntej no.